Хуыздӕр, зӕгъ-ма мын, чи у, чи? Сты зонды уацхӕссӕг ӕппӕт дунейы взӕгтӕ. Нӕ дзы зарын хӕстӕг ӕмӕ дӕрддаг, фӕлӕ ныххойы зӕрдӕйы къӕсӕртӕ ӕрмӕстдӕр ды, мӕ мадӕлон ӕвзаг. И с Россией рядом Иристон навеки. Чувствую единство и леса, и реки. Распахнув ворота праведного братства, мы поем ей песни вечного кунакства. Иисус России заплели, стараясь, мужество и славу в лавровом венке. И живем мы в мире, песни звезд касаясь, не иссякнет дружба, как вода в реке. Хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, дунейы фарныл узӕлӕд, ӕмӕ уе ппӕты дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Цин, мондаг ӕмӕ зарӕг, зарӕг ӕфсӕстӕй ӕрвитут уӕ царды бонтӕ. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дунеуӕн, цардзӕн хӕрзы фарнӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх уарзондӕр а зӕххыл нӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх уарзондӕр а зӕххыл нӕй. Ирӕн йӕ доны бон цинӕн хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ам ысбӕхтуйӕ мӕ сызгъӕрин бас, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Алцы куы вӕййы фӕстӕгӕ фидар, амонд ма ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кадджын бон. Хорз у, ахӕм бӕрӕгбон нӕм кӕй ис, уый. Хал-халӕн ӕххуыс у фӕзӕгъынц. Ӕгайтма ахӕм стыр кад кӕнӕм не взагӕн. Ӕвзагӕн кад кӕнгӕй та кад кӕнӕм нӕ фыдӕлтӕн, нӕ хъӕздыг историйӕн, нӕ адӕмон сфӕлдыстадӕн, ирон литературӕйӕн, ирон дзырдӕн, ӕппынфӕстаг та нӕхицӕн. Къостайы зынгзӕрдӕйы цӕхӕртӕ фӕпырх сты ӕгас Ирыл. Цытджын тырысайау ын сӕхимӕ райстой йӕ фарны хъуыдытӕ, кадимӕ сӕ дарддӕр хӕццӕ кодтой Иры Алыксандр, Абайты Васо, Багаты Никъала, Джыккайты Шамил ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕрвылаз дӕр ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ӕмӕ студенттӕн наукон куыстмӕ сразӕнгард кӕныны фӕдыл лӕвӕрд цӕуы Абайты Васойы номыл паддзахадон стипенди. 2003 азӕй фӕстӕмӕ Абайты Васойы номыл паддзахадон стипенди райстой 70 адӕймагӕй фылдӕр. Стипенди кадджын уавӕрты схорзӕхджын кӕныны бар лӕвӕрд цӕуы Ирыстоны Парламенты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хадыхъаты Азӕмӕтӕн. Ме ппӕты цуры абон бӕрӕгбон махӕн нӕ ирон ныхас бӕрӕгбон ой цы у? Бӕрӕг цӕмӕйдӕр уа цы бон. Мӕ бӕрӕг цӕмӕй у? Мӕнӕ ирон ӕвзаг уарзӕм, ӕрбацыдыстӕм, уый тыххӕй аныхас кӕнын хъӕуы, что чи архайы уыцырдӕм, уымӕн бузныг ӕвзаг ӕрмӕст ахуыргӕнӕгӕй кӕнгӕ нӕ вӕййы. Знон мах делегацийы уыдыстӕм Грознайы. Уый размӕ та уыдыстӕм Налцыччы. Мӕ иу ныхас дӕр никуы фехъуыстам, мӕнӕ Налцыччы йе Грознайы ӕндӕр ӕвзагӕй дзурын зӕгъгӕ. Махмӕ та иронау нал дзурынц кӕрӕдзийы. Мӕ уыцы хъуыддаг нӕ алкӕмӕй дӕр кӕнгӕ у. Ӕрмӕст ахуыргӕнӕгӕй ӕвзаг кӕнгӕ нӕ вӕййы. Мӕ алчидӕр куыд кӕна, куыд архайа, уыцырдӕм ахӕм цавӕртӕ. Ӕртӕккӕ та мӕнӕ цы бадтӕм урӕдтон, цы 2012 азы стипенди лӕвӕрд ӕрцыд Ӕлборты Зӕринӕйӕн. Ӕлдаттаты Маринӕйӕн. Къомайты Каринӕйӕн. Бирты Надеждӕйӕн. Хамихъоты Луизӕйӕн. Цыхуырбаты Натальяйӕн. Гаглойты Маринӕйӕн. Ныййарӕг мад, цы ис дӕуӕй зынаргъдӕр? Дӕ зӕрдӕйӕ цы ис цыма фӕлмӕндӕр? Дӕ ном хӕссы нӕ Иры взаг, уый зонӕм, Ӕмӕ йӕ уымӕн мадӕлон ысхонӕм. Мӕ авдӕнӕй цӕрӕн зӕхмӕ ӕрхызтӕн, Уый зӕрдӕйы фӕлмӕн нал фӕзын. Нырма дын хуры хъармау мысын, Мӕ фыды къаммӕ мондагӕй кӕсын. Фыды хӕдзар уарзты хур ыскӕсы, Хъӕбулы цин ӕфсады уый зӕгъы. Йӕ фӕндаггаг ӕппӕт цардыл ӕххӕссы. Йӕ фӕлмӕнӕй та дары ныр мӕныл. Ныййарджытыл табугӕнгӕ ыскувӕм. Хуркалатӕ куыд айрӕзтыстут, хур? Уӕ иунӕг фендӕй нӕ сонт зӕрдӕтыл зӕгъут ма нын цы рцыд? Уӕ хӕдзаргӕрон уӕ балбӕласмӕ фӕцахуыр стӕм мах. Ныр уыцы ранӕй ӕмбисӕхсӕвтӕм мах нал хӕссы нӕ къах. Мах уарзӕм, уарзӕм фаззӕтты, ӕргом уын ӕй зӕгъӕм. Сӕ иу мӕнӕн мӕ уарзон у, мӕ уарзон та йӕ фаззон у. Мах уарзӕм, уарзӕм фаззӕтты, ӕргом уын ӕй зӕгъӕм. Сӕ иу мӕнӕн мӕ уарзон у, мӕ уарзон та йӕ фаззон у. Мах уарзӕм, уарзӕм фаззӕтты, ӕргом уын ӕй зӕгъӕм. Сӕ иу мӕнӕн мӕ уарзон у, мӕ уарзон та йӕ фаззон у. Мах уарзӕм, уарзӕм фаззӕтты, ӕргом уын ӕй зӕгъӕм. Сӕ иу мӕнӕн мӕ уарзон у, мӕ уарзон та йӕ фаззон у. Уарзондзинад, нӕ адӕмы историмӕ цымыдисдзинад рӕзын кӕнынц скъоладзаутӕм ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. О ахуыргӕнӕг, рухс фидӕн нывӕндӕг, ды зонды тӕгтӕй саразыс фӕндыр, ды дӕ нӕ царды рухсады нывгӕнӕг, дӕ хъуыды раст, дӕ зонды фарн стыр. Ӕрвылаз дӕр ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад нӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджыты хсӕн арӕзт ӕрцӕуы ӕркаст Ирон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнӕг. Табуафси, уӕлахиздзаутӕн кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ кадджын уавӕры схорзӕхджын кӕныны бар лӕвӕрд цӕуы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Огъуаты Аланӕн. Сценӕмӕ хонӕм Мӕздӕджы районы станицӕ Павлодольскӕйы астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Кочишвили Карина. Лӕвӕрд ын ӕрцыд ӕртыккаг бынат. Дыккаг бынат адих кодтой ног астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Плеты Тамар ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Тыбылты Карина. Ӕмӕ кадджын фыццаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Беслӕны хъӕуы цыппӕрӕм астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Битарты Альбинӕйӕн. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст ӕмӕ амондджын ут. Бӕрӕгбоны кадӕн абон ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кады гӕххӕттытӕй хорзӕхгонд цӕуынц Рахизфарсы районы сӕргълӕууӕг Цӕбойты Эмма. Джызӕлы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы сӕргълӕууӕг Хӕдзарӕгаты Аслан. Республикӕйы ахуырады кусджыты бӕрзонддӕргӕнӕн институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕйраг ахуыргӕнӕг Дзытиаты Эмма. Зӕгъоты Зинаида, Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Цоты Залина, Дзӕуджыхъӕуы 38 астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ирон адӕм бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, иронау дзурут канд абон нӕ, фӕлӕ абон дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр ацы равдыст амондзынӕн ӕз. ис, ома, зындгонд ирон поэт. Ацы сценӕйыл та архайдзысты нӕ ирон эстрадӕйы стъалытӕ. Цӕй, куыд зӕгъут, ныхасы бар сын раттӕм? Табуафси, фыццаджыдӕр сценӕмӕ хонын поет Алла Хадикова! Бахатыр кӕнут, раст мӕ нӕ бамбӕрстат, ӕвӕццӕгӕн. Сымах, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ фенхъӕлдтат, ӕмӕ зарӕггӕнӕг Алла Хадикова зардзӕн, ӕмӕ уый раст нӕу. Ӕртӕккӕ зарӕггӕнджытӕм зарыны бар нал хауы. Ӕртӕккӕ фӕзарынц фӕндырдзӕгъдджытӕ, дохтыртӕ, предпринимательтӕ. Уымӕ гӕсгӕ табуафси зары гармонисткӕ Алла Харькова. Табуафси! Летний вечер жаркий освещает тьмы. Ты как солнышко яркий, я как облик луны. Нам надежду с тобою подарила любовь. Ну а ты подарила мой сказочный сон. Уӕ бон хорз! Алы бон дӕр уыл афтӕ рӕсугъдӕй нӕ низӕй хъӕлдзӕгӕй куыд цӕуа, уыцы арфӕ уын иунӕг кадджын Хуыцау ракӕнӕд. Я вас всех люблю, я вас всех обожаю. Хорз лӕг, мӕнӕ дӕу бирӕ уарзын, дӕу, о, абон дӕр дӕуӕй фылдӕр ничи худы, мӕгуырӕг. Мӕнӕ дӕу лӕппу дӕу дӕр тынг бирӕ уарзын, мӕнӕ дӕу, о. Ой, а вот его я больше всех люблю. Мӕнӕ первый ряда чи бады. Ты моя радость, ты мое счастье, ты звезда моя, ты судьба моя, зоныс ӕй вообще. Хорз лӕппу дӕ ном цы хуыйны? Асланчик, мӕгуыр уӕдӕ бон, сыст ма дӕ хорзӕхӕй, пусть все видят, кого я больше всех люблю. Асланчик, дӕ хорзӕхӕй, муа, муа, муа. Сбад дӕ бынаты. Так, маэстро, маэстро дӕумӕ дзурын. Я тебя люблю. Бузныг. Так, нӕ нӕм ӕрбацыди абон Антонов. Нӕ мын ӕнтысы, загъта Николаев. Фӕлӕ нӕм ис диссаджы дохтыр, йӕ мыггаг та у куыд? Кудзаев. Там, где водная станция, где санаторий Осетия, где ржавеет канатка, дом красивый стоит. С клиники доктора песня звучит, поющий доктор чудеса творит. Поющий доктор в глазах моих, поющий доктор в ушах моих, поющий доктор в душе моей. Делай детали покрасивей, делай детали покрасивей. Доктору на лечение как-то китаец попал. Петь захотелось китайцу, доктор скальпель достал. Скальпелем связки китайцу поделал по-осетински. Китаец запел, Доктор Кудзаев, тебе пою, доктор Кудзаев, песню свою, доктор Кудзаев, в душе моей, делай детали покрасивей, делай детали покрасивей. Уымӕ йӕм фӕкӕсдзынӕн. Диссаг уӕм ма фӕкӕсӕд, дохтыр заргӕ кӕны, уый. Торчынов дӕр дохтыр, зарджытӕ фыссы, Розенбаум дӕр дохтыр, зары, Антон Чехов дӕр дохтыр уыди, зарыди. Фӕлӕ ма Чехов заргӕ нӕ кодта. Чехов фысгӕ кодта, о, зӕгъӕм, Вишневый сад. Фӕлӕ ма Вишневый сады кой та цӕуыл ракодтон? А, о, о хорзӕхӕй, зары предприниматель Руслан Удальцев. Руслан, цӕй, дӕ зарджытӕй нын иу акӕн. Ӕмӕ ӕнӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕй мӕ бон зарын нӕу. Ӕмӕ чи у дӕ фӕндырдзӕгъдӕг? Алла! Алла дӕ хорз! Бахатыр кӕнут, ацы Алла нӕ, мӕн хъӕуы Кокойты Алла. Хъус-ма, Гергиев дӕ нӕ хъӕуы? Ӕмӕ ныр Кокойты Аллайы дӕр акӕндзӕн. Бахъуыды, бахъуыды. Хорз адӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы нӕм фӕзынди Кокойты Аллӕ. Алла райдайӕм. Фӕсивӕдон театр Амыран, сӕ аивадон разамонӕг нӕ республикӕйы адӕмон артист Лазарты Таймураз. Цард размӕ цӕуы ӕмӕ ӕмдзу кӕнынц йемӕ царды домӕнтӕ. Уыдонимӕ та ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ рӕзой ахуырад ӕмӕ наукӕйы ног методикон фӕрӕзтӕ, инновацион технологитӕ. Уыцы фарстаты фӕдыл ныхасы бар дӕттӕм ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады зонад ӕмӕ информацион технологиты хайады сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Аланӕн. Ма дзурӕд ирон адӕм. Мах абон диссаджы хъӕлдзӕг бӕрӕгбон стӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ныллӕг сӕрӕй кувӕм, арфӕ кӕнӕм, уыцы циндзинад нын нӕ зӕрдӕтӕн чи балӕвар кодта, уыдонӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ирон ӕвзаг абон куыд хъӕлдзӕг ӕмӕ райдзаст у, бынтон ахӕм уавӕры нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъыгагӕн. Нӕ фыдӕлтӕ ӕнусты уылты фыддзинӕдты, фыдбылызты сӕрты, диссаджы зындзинӕдты сӕрты цы ӕгъдау ӕмӕ цы взаг ныууагътой, уый абон мах ӕнӕхӕстӕй, ӕнӕ уӕззау уаргъӕй сафӕм. Сӕфы нӕ мадӕлон ӕвзаг, уый, ӕвӕццӕгӕн, абоны ныхас нӕу, абон мах хъуамӕ ууыл дзурӕм, цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг сӕфты къахӕй сӕрсӕфӕнӕй иуварс акӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕм уыцы зӕрдӕйы цыма ног технологитӕй куы пайда кӕнӕм, уӕд нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр, нӕ рӕзгӕ фӕсивӕд ӕнувыддӕр кӕй уыдзысты мадӕлон ӕвзагыл, Иу гыццыл сын цымыдисдзинад раттын хъӕуы нӕ ӕрыгон фӕлтӕртӕн, цӕмӕй иу гыццыл уыцырдӕм сӕ гуырыконд аздахой. Ӕмӕ абон махӕн нӕ фӕрӕзтӕ уыйас, ӕвӕццӕгӕн, парахат не сты, нӕ гӕнӕнтӕ, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕртӕ архайӕм. Фыццаджыдӕр, кӕдӕй у, мӕ маргӕй нӕ зыны, фӕлӕ нӕ ахуырады министрады мах уӕ хорзӕхӕй слайд скӕнут. Махӕн, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй Ирыстоны дыууӕ паддзахадон ӕвзаджы, ирон ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг. Ӕмӕ мах фыццаг министрады стӕм, сындӕггай нӕ сайт тӕлмац кӕнын чи райдыдта ирон ӕвзагмӕ, уыдон. Уымӕй уӕлдай нырыккон дуг нӕ рӕзгӕ фӕсивӕд, нӕ сабитӕн уыйас гӕнӕнтӕ и, цӕмӕй алыхуызӕн нывтӕ, алыхуызӕн зарджытӕ, алыхуызӕн телеуынынады хабӕрттӕ. Уыйас парахат сты, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон ӕхсӕн кӕм цы нӕ план хабар и, кӕм цы нӕ аккаг ми, хъыгагӕн, сӕ фылдӕр хай ахӕмтӕ ӕвдисынц нӕ сывӕллӕттӕн, ӕмӕ сын мах бон бакӕнӕн ницы у. Алкӕмӕ дӕр и чырӕг хӕддзурӕнтӕ, алкӕмӕ дӕр ис интернет, алкӕмӕ дӕр и компьютертӕ, ӕмӕ сӕ куы нӕ уадзӕм, уӕддӕр ссардзысты. Мах хъуамӕ уыимӕ тох кӕнӕм, фӕлӕ уымӕй уӕлдай хъуамӕ мах кӕнӕм ахӕм мидисджын хъуыддӕгтӕ интернеты, электрон хуызы, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн цымыдис уа. Уӕ хорзӕхӕй ног слайд скӕнут ӕмӕ фенӕм. Фарон аз мах паддзахадон программӕ Ирон ӕвзаджы рӕзтӕн нӕ сӕргълӕууӕг Мамсыраты Таймураз тынг карз уайдзӕфтӕ бакодта. Цӕуылнӕ ӕххӕст кӕны уыцы ирон ӕвзаджы рӕзт кӕронмӕ, зӕгъгӕ, уымӕн бирӕ хабӕрттӕ и, цӕуылнӕ кӕны, абон сын нӕ дзурыс, фӕлӕ фарон ӕнтыстдзинӕдтӕ иу фыццаг хатт нывылгонд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ иу ныв раивтытӕм иронау, уымӕй ӕрмӕст иронау нӕ, фӕлӕ дыгуронау, мӕ иу гыццыл уӕ хорзӕхӕй скъуыддзаг. Царди ӕмӕ уыди, дӕсы онг нымайын чи базыдта, ахӕм гыццыл сӕныкк. Иуахӕмы доны федта йӕ хуыз ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Ӕз уый иу. Чи косыс, чи? Мӕнӕ мӕхе нимайун. Кӕд дӕ фӕндуй, уӕд дӕу дӕр банимайдзӕнӕн. Ма кӕд ересун нӕ кӕнуй, уӕд банимайа. Че ты дзорис? Ӕгириддӕр нӕ фӕллесдзӕнӕй. Иу гыццыл скъуыддзаг равдыстам ма дзы сывӕрдтам интернетӕн министрадӕн йӕ сайты, кӕй кӕмӕн у цымыдис, уый йӕ иууылдӕр фендзӕн. Иронау, дыгуронау фыццаг хатт бартӕ райстам юридикон ӕгъдауӕй, цӕмӕй алцыдӕр закъонмӕ гӕсгӕ уа. Уымӕй уӕлдай мах бӕстон куыст кодтам, цӕмӕй ирон чингуытӕ, ирон ӕвзаджы чингуытӕ электрон хуызмӕ ивӕм. Иу хатт ма изӕрон интернеты нӕ сайты сӕ бон фенын у, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй, уыцы чингуытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕг не сты, уымӕн ӕмӕ дзы ӕрмӕст дамгъӕтӕ ӕмӕ нывтӕ нӕй, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай аудиоинформаци кӕй хонынц, видеоинформаци кӕй хонынц, уымӕй уӕлдай уыцы чингуытӕ сӕхӕдӕг сӕ бон у. Уымӕй уӕлдай бирӕ ног фӕсивӕд, бирӕ курдиатджын фӕсивӕдимӕ куыд уынут, афтӕмӕй интернеты энциклопеди, Википеди кӕй хонынц, уым парахат кӕнынц, уым фыдӕбӕттӕ кӕнынц. Фараст минмӕ хӕстӕг статьяйы ис энциклопедийы сыгъдӕг иронау, рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй, мӕ уӕ хорзӕхӕй уымӕ дӕр уӕ хъус ӕрдарут. Дарддӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕртӕккӕ интернеты бирӕ фӕрӕзтӕ и. Хъыгагӕн сӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыйас адӕм зонгӕ дӕр сӕ нӕ кӕнынц. Ӕрзӕгъӕм, бӕрзӕфцӕг дӕлӕ ВКонтакте социалон сеть чи у, уым фарастсӕдӕ чиныгӕй фылдӕр и райсӕн ирондзинады тыххӕй, ирон ӕгъдауы тыххӕй, ирон ӕвзагыл, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ уыцы чингуытӕ ӕмӕ уыцы фыдӕбӕттӕ иууылдӕр кӕнынц нӕ фӕсивӕд. Ӕрыгон адӕм, кӕцытӕн сӕ зӕрдӕ рисы ирон адӕмы хъысмӕтыл, ирондзинады фидӕныл. Ӕмӕ сӕ фыдӕбӕттӕ куыннӕ фӕдзӕгъӕл уой, афтӕ бакӕнӕм ӕмӕ сӕ парахат кӕнӕм дарддӕр. Иннӕ слайдыл хорзӕхӕй. Уымӕй уӕлдай ма махӕн ис нӕ зӕрды, цӕмӕй ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, нӕ къухы бафтдзӕни бирӕ ногдзинӕдтӕ. Фыццаджыдӕр 15 кинонывы мах цыбыр кинонывтӕ сараздзыстӕм ирондзинадыл, ирон ӕгъдауыл, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд зоной, кӕцӕй стӕм, цы стӕм, не взаг цы у, нӕ культурӕ цы у, ирон ӕгъдау, ирон ӕфсарм. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн фыццаг хатт, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый дӕр тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Уымӕй уӕлдай ирон дзырдуӕттӕ, уымӕй уӕлдай ног ирон чингуытӕ. Мах ӕмӕ бирӕ нал дзурдзынӕн ацы диссаджы бӕрӕгбон, фӕлӕ ма иу хабар зӕгъдзынӕн. Махӕн нӕ фӕсивӕд цӕмӕй цымыдис кӕной ирон ӕвзагыл, уый тыххӕй ма иу хъуыддаг сарӕзтам, нӕ зонын, уӕ зӕрдыл сӕмбӕлдзӕн, нӕ сӕмбӕлдзӕн, раст нӕ бамбардзыстут ӕви куыд уыдзӕн. Куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр фарон аз Хабӕты Риммӕ ныффыста диссаджы ирон зарджытӕ сывӕллӕттӕн. Мусраты Майя скодта нывтӕ, Ирыстоны куырыхон лӕгтӕй иу Евгений Воложанин ныффыста музыкӕ. ГМИ-йы цӕвӕрцӕст фӕсивӕд та скодтой караоке кӕй хонынц, уый тӕккӕ зарӕг Мӕ Ирыстон. Уыдзӕни дзы иу куплет иронау, иннӕ дыгуронау, ӕртыккаг уырыссагау. Дыгуронау ма раивта Роза, Лакута Роза, уырыссаг ӕвзагмӕ та Альбина Зайцева, поэтесса. Уӕ хорзӕхӕй, иууылдӕр зарут, уымӕн нӕу караоке. Афтӕмӕй ма иу хатт Иры кӕмттӕй, Иры дзыхъхъы цыдӕриддӕр хъӕубӕстӕ, комбӕстӕ ис, уырдыгӕй сӕмбырд стут. Ӕмӕ дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй уӕ хӕдзӕрттыл куыд сӕмбӕла, ӕмӕ уыл ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон хаттӕй-хатт ма афӕдзӕй-афӕдзмӕ домбайӕ-домбайдӕр ӕмӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр куыд кӕна, уӕ арфӕ уӕд! Ирондзинад, ирон адӕм ӕнустӕм куыд уой, ирон ӕссӕг ирон туг куы никуы фесӕфа, уӕ арфӕ ныссырх Хуыцау ракӕнӕд! Стыр бузныг сымахӕн та уӕ фӕдыл къухы. Мараж Ӕрыдоны хъӕууонхӕдзарадон техникумы кафджыты ансамбль «Казбек» ерысы кафт. Бузныг. Уӕргӕ мын фыд куы радтай, Хуыцау! Цы диссаджы ӕвзыгъд кӕстӕр куы уай! Лӕгдыхӕй-иу ын рафӕлдахин хох, ыскӕнин фос. Уыгӕрдӕнтӕ йын дасин, уираг дурыл ӕрзайын кӕнин хор. Цы хорздзинад мын бацамонид къухӕй, ӕмӕ кӕнын цы нӕ суаид мӕ бон. Ӕнцойбон, зӕрдӕрухсӕй ыздӕн, мӕ карӕнты хсӕн цардхуызӕй ӕрлӕууин. Кӕннод ма кӕс, цы хуызӕн дӕн, нырма сӕрак дзабыр нӕма скодтон мӕ къах. Куырӕтты нӕм куыст ме рагъыл нӕ уыд. Мӕ худ сӕгъдзармӕй, цухъхъа циу, нӕ зонын. Мӕ боны дарӕс, ме хсӕв хуыссӕн Дада та ӕлдар у! Хорз фыд ма цы вӕййы? Мӕнӕн фыд нӕй. Мӕнӕн фыд нӕй. Абон сси зарӕг Сызгъӕрин чындзӕхсӕв. Сечъынаты Альбинӕ. Хуыцауӕй арфӕгондӕй дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз азы иумӕ куы фӕцӕрынц. Ӕмкъай ӕмзӕрондӕй, бинонты фарн, кӕстӕрты хорз ӕмӕ хистӕры куывд кӕронмӕ хӕсгӕйӕ. Уыйадыл нӕ бӕрӕгбон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фӕлӕ зӕрдылдаринаг у, ӕвзаджы хъысмӕтыл ӕрмӕст иу бон сагъӕс кӕнын фаг кӕй нӕу, уый. Алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ хӕсыл нымайа мадӕлон ӕвзаджы хорзӕн архайын, лӕггад ын кӕнын. Мадӕлон ӕвзагӕн лӕггад кӕнгӕйӕ та лӕггад кӕнӕм нӕ Фыдыбӕстӕн. Бӕрӕгбоны хорзӕх фӕуӕд уе ппӕты дӕр! Ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг, цырт, намыс ӕмӕ ӕфсарм нӕ алкӕй хӕдзары дӕр ӕлдариуӕг кӕнӕнт, нӕ фыдӕлтӕ нын сӕ куыд сыгъдӕгӕй ныууагътой, афтӕмӕй. Ӕхсызгонӕй уӕ райсом хонӕм ирон зарӕджы дыккӕгӕм республикон конкурсмӕ Ацӕмӕз Жуанов. Райдайдзӕнис 11 сахатыл. Бузныг, фӕрнӕйдзаг ут нӕ иннӕ ног фембӕлды.